다 되냐? 많은 거 야르책 되니마. 주버디 자리도 난 디돌이야. Dzisiaj mamy 6. dzień nauk Marmok. Chciałbym pozdrowić wszystkich mistrzów, duchowych przyjaciół, rinpoczów, całą sangę klasztorną, jak również wszystkich przyjaciół w Dharmie, którzy słuchają przez internet na całym świecie. Przesyłam wam wszystkim tashidelek. Dzisiaj w Indiach obchodzi się Dzień Niepodległości. A buddyzm jest ściśle powiązany z historią Indii. Tam się narodził i tam się rozwinął. I większość z naszej kultury, duża część naszej kultury tybetańskiej jest powiązana z kulturą indyjską. Mówimy nieco innymi językami. Ale alfabet tybetański został stworzony na podstawie alfabetu indyjskiego. Więc Tybet i kultura tybetańska bardzo mają posiadają dużo związki z Indiami i tą kulturą. Dlatego dzisiaj, w tego Dnia Niepodległości, chciałbym szczególnie pozdrowić wszystkich moich przyjaciół w Indiach. Poprzedniego dnia podczas nauk popełniłem pewien błąd. Bo mówiłem o tym, że to drzewo Niegrada to drzewo Bodhi. Tak to wyglądało, tak to brzmi, tak to zostało przetłumaczone na język chiński. Ale to drzewo Niegrada jest tak samo wysokie jak szerokie, czyli jest jakby takie kwadratowe, tak ma taki samą wysokość, jak i szerokość i to najprawdopodobniej to nie może być drzewo Bodhi, to nie jest ten sam gatunek drzewa, więc kiedy zdałem sobie sprawę z tego, że popełniłem to błąd, postanowiłem odnaleźć jakby to drzewo, jak ono wygląda i to jest właśnie to drzewo. Jest ich bardzo dużo w Indiach. Jest ich również bardzo dużo w całej centralnej, w całej Azji. To jest po prostu taki, po polsku znalazłam, że to się nazywa figowiec bengalski, tak się nazywa ten gatunek drzewa. I ono tak wygląda. Ma taki kształt parasola. I to nie jest drzewo Bodhi, to nie jest ten sam gatunek drzewa. Więc teraz będziemy kontynuować tam, gdzie przerwaliśmy poprzednio, podczas poprzedniego wykładu. Voilà, 다 가장 쉬운 바. 다디 가르세 우sun 셈비 코란 충중급리야. 코란
Sangi loma mashabe konglia. Więc poprzednio opowiadałem o Mahakasyapie i o tym, że zanim został uczniem Buddy, był nazywany Pipali, czyli urodzony z tego figowca bengalskiego. Bo to drzewo się nazywało właśnie Pipali w tamtym języku. Jego ojciec bardzo chciał, aby syn się ożenił, ale on nie miał żadnego pragnienia, aby mieć żonę. Więc żeby sprostać tym aspiracjom ojca, stworzył taki posąg kobiety, doskonałej kobiety ze złota w kolorze, ze rzeki Jambu, która ma taki czerwonawy kolor. I powiedział ojcu, że jeżeli znajdziesz kobietę, która tak wygląda i ma taki odcień cery, to ja się z nią żenię. Więc jego ojciec wysłał swoich uczniów, był braminem, miał uczniów braminów, takich przyszłych braminów, wysłał ich stworzyli 4 takie posągi razem i uczniowie rozpieszli się, wyruszyli w 4 strony świata, by szukać tego rodzaju dziewczyny. Większość z nich nie wróciła z pustymi rękami, ale ci, którzy wyruszyli na zachód, wobec nich ojciec żywił jakieś jeszcze nadzieje, ponieważ oni bardzo długo nie wracali. Więc czy znaleźli taką piękną kobietę, czy nie? Opowiem teraz o tym. Więc ci, którzy wyruszyli na zachód, przemierzyli wiele miasteczek i wsi i w końcu dotarli do takiego miasteczka, które się nazywało Kapila. Tam mieszkał Brahmin, który również miał na imię Kapila i też był bardzo bogaty i miał bardzo piękną córkę. W owym czasie w Indiach centralnych, kiedy takie piękne córki, piękne dziewczyny były nazywane Badra, to znaczy piękna. I ona oczywiście też miała na imię Badra. Jej ojcem był Kapila, więc wszyscy nazywali ją Kapila Badra. Więc kiedy ci uczniowie ojca Pipali pojawili się w tym mieście, wystawili ten swój złoty posąg na rynku, ten posąg kobiety, tak, zrobiony wcześniej ze złota rzeki Jambu. I nazwali ją boginią kobiet. Ponieważ oni chcieli przywołać wszystkie kobiety z miasteczka, żeby im się przyjrzeć, więc nazwali ją boginią kobiet. W różnych tłumaczeniach chińskim i tybetańskim to imię brzmi trochę inaczej. Tak czy inaczej, mieli ten posąg tej bogini kobiet, wystawili go właśnie na rynku i w tym mieście Kapila
Postawili go na środku rynku, zaaranżowali taki jakby ołtarzyk, kwiaty, kadzidła i tak dalej. Zaczęli grać na różnych instrumentach i głośnym, takim donośnym głosem zaanonsowali: Panie, wszystkie panie, jeżeli przyniesiecie dary dla tej bogini, to pięć z waszych najważniejszych modlitw i nadziei się spełni. Po pierwsze, odrodzicie się w wyższej kaście. Po drugie, ożenicie się z kimś, kto również pochodzi z wysokiej kasty. Po trzecie, wasz mąż nigdy nie spojrzy na was źle, zawsze będzie was szanował. Po czwarte, urodzicie synów. A po piąte, wasz mąż będzie słuchał każdego waszego słowa i zaakceptuje wszystko, co mu powiecie. Więc te 5 życzeń się spełni, jak tylko będziecie wielbić i czcić tą boginię. Więc najprawdopodobniej wszystkie kobiety z tego miasteczka Kapila przybyły z darami do bogini stojącej na rynku. Oczywiście rodzice Kapili, w niektórych tłumaczeniach mówi się, że to był ojciec, w niektórych że matka. Tak czy inaczej rodzice Kapili oczywiście usłyszeli o tym również i zaczęli namawiać swoją córkę, że słuchaj, córko, pojawiła się teraz u nas na rynku ta wspaniała bogini i może ziścić 5 bardzo ważnych życzeń. Powinnaś tam pójść i złożyć jej dary. Szczególnie jej matka się bardzo, bardzo jakby podekscytowała i powiedziała: och, musisz to zrobić, to jest bardzo ważne. Ale Badra odpowiedziała: ale co ja z tego będę miała? Znaczy co? Matka odpowiedziała: spełnia się tych 5 ważnych życzeń, ważnych dla każdej kobiety. A Badra odpowiedziała: ja tego nie potrzebuję, przecież już się odrodziłam w wysokiej kaście, już wyższej nie ma chyba i już jestem piękna, nie potrzebuję męża, więc po co mi spełnienie tych 5 życzeń? Nawet niby jestem taka piękna, ale nikt jeszcze nie przyszedł, nie prosił mnie o rękę. Więc po co mi te 5 życzeń? Ale matka jakby naciskała, więc żeby spełnić jej życzenie, Badra również zebrała różne kwiaty, kadzidła, jedwabne szarfy i tak dalej i ruszyła na rynek. Oczywiście matka miała w sobie taką skrytą nadzieję, że w końcu jej córka wyjdzie za mąż, tak? I że te wszystkie życzenia jej się przydadzą. Więc kiedy Kapila Badra zaczęła zbliżać się do rynku, do tej... Im bardziej zbliżała się do posągu bogini, to jakby posąg ze złotego stawał się coraz ciemniejszy. W
końcu, więc jakby, więc jakby ten kolor tego posągu jakby zaczął blednąć, robił się taki szary, jak żelazo, a kapila zrobiła się coraz bardziej taka złota. Jej cera zaczęła się robić złocista, tak jakby ten kolor przechodził jakby na nią. Ona była poza tym tak czy inaczej tak piękna, że kiedy pojawiła się, że kiedy być może że po prostu chodziło o to, że ona była tak piękna, że w zasadzie przyćmiła urodę posągu. Więc jakby przy niej być może to jest jakby takie różne przekazy co do tego istnieją. Tak czy inaczej, podeszła do posągu, który nagle się wyglądał jakby był zrobiony z żelaza, a nie z złota. A wówczas ci uczniowie ojca Kasziapy zaczęli się zastanawiać, o co chodzi, to jest jakiś zły znak, czy co, o co chodzi? Ktoś rzucił jakiś urok jakiś na ten posąg. Zaczęli się zastanawiać, kim jest ta dziewczyna. Bo najprawdopodobniej to ona sprawiła. Doszli do wniosku, że po prostu ta dziewczyna lśni takim blaskiem, że przyćmiła jakby urodę tego posągu. Zaczęli ją wypytywać, gdzie mieszkasz, kim jesteś? Odpowiedziała, jestem Kapila Badra, jestem córką Brahmina Kapili. O, to jest, więc ci chłopcy pomyśleli, to jest bardzo specjalna dziewczyna, to jest i ruszyli do domu Brahmina Kapili. Stanęli przed drzwiami i wyglądali tak, jakby prosili o jakieś dary. Tak? Z takim proszącym jakby gestem, więc wtedy istniała taka tradycja, że takie różne datki jakby od rodziny przekazywały córki. Więc w tym przypadku również Kapila polecił córce, aby dała tym młodym brahminom jakieś jedzenie, kwiaty i tak dalej. I tak Kapila Badra właśnie tak zrobiła. Wyszła na zewnątrz, wyniosła te wszystkie dary, żeby ofiarować je tym żebrakom, którzy tak wyglądali jak żebracy. Ale oni powiedzieli, nie, ale my tego nie chcemy. Nie po to przyszliśmy. Więc w końcu z domu wyszedł Brahmin Kapila i zaczął ich pytać, czego chcecie w takim razie? Myślałem, że prosicie o jedzenie, a nie chcecie jedzenia? Jeżeli nie chcecie jedzenia, to czego chcecie? A oni odpowiedzieli, my prosimy, my przyszliśmy prosić o dziewczyny, nie chcemy prosić o jedzenie. Więc powiedzieli wprost, że prosimy o twoją córkę. Kapila Badra, Kapila oczywiście się bardzo zdenerwował. Jak to o moją córkę? Co wy sobie myślicie? Nie mogę oddać wam córki, tak po prostu. Natomiast ci młodzi brahmini odpowiedzieli, my nie przyszliśmy prosić o nią dla siebie. Więc i wyjaśnili jakby Kapili całą tą historię. Że w królestwie Magadha
W mieście Pipali mieszka Brahmin Pipali. Oczywiście to nie było takie miasto jak dzisiaj, tylko powiedzmy miasteczko, tak? E, Więc to miasteczko się nazywało Pipali i Brahmin się również nazywa Pipali i on należy do wysokiej kasty Mahashana, do rodu. To jest bardzo, bardzo ważny ród i jest bardzo bogaty, ma dużo bogactw. On nawet swoim bogactwem przewyższa nawet Boga bogactwa. I ten bogaty Brahmin ma syna, który ma na imię Pipali i że jest bardzo przystojny, młody, jest dobrze wykształcony, zna na pamięć wszystkie Wedy, bardzo inteligentny, więc po prostu wychwalali go od niebiosa i powiedzieli właśnie dla niego prosimy o twoją córkę. Więc Kapila wtedy pomyślał, słyszałem o tym Brahminie, faktycznie słyszałem. Ale my mieszkamy w mieście Kapila. To jest bardzo daleko. Być może, że to jest w pobliżu tego miejsca, w którym Kapilavastu, w którym urodził się Buddha. Być może. Podczas gdy Magadha w pobliżu Rajgriha, to był kawał drogi wtedy. Ale ci młodzi Brahmini byli bardzo inteligentni i sprytni i mówili: o, nie martw się, Brahmin Pipa jest bardzo bogaty, on zapewni wam konie, pojazdy, służących, to nie jest problem, taka podróż wtedy to nie jest problem. Ty również jesteś bogaty, prawda? Masz konie, słonie. Co to dla ciebie przejechać ten kawałek drogi? Nie musisz iść pieszo. On miał też również dużo służących. I oni tłumaczyli też takie to, że nawet dobrze, że nie mieszkacie zbyt blisko, bo wtedy pojawia się wiele konfliktów. A tak to połączycie jakby dwa rody z różnych części jakby Indii, z różnych części kraju. To jest bardzo pomyślne i tak dalej. Więc Kapila wówczas wysłał ich, dał im różne rzeczy do kąpieli i wysłał ich nad jakieś jeziorko nieopodal, żeby się umyli, a sam w tym czasie zebrał wszystkich krewnych w domu i na rozmowę i zaczęli debatować nad tą sytuacją. Wielu krewnych przekonywało go, to on jest Mahasalon, to jest bardzo wysoki ród. To jest bardzo ważny ród. Myślę, że byłoby nam trudno przekonać go, żeby oni się ożenili z naszą córką, więc to jest doskonała okazja, żeby wydać Badrę w najlepszy możliwy sposób. Oczywiście, że powinieneś oddać ją za mąż za tego Brahmina. Połączenie naszych rodzin będzie bardzo korzystne dla nas. Będzie korzystne dla nas, będzie korzystne dla nich, będzie korzystne dla tej dziewczyny, bo to jest bardzo bogaty dom.
Więc wszyscy doszli do wniosku, że najlepiej będzie zgodzić się i oddać dziewczynę, jakby, więc wtedy odbyli taki rytuał, że dziewczyna została wykąpana, ubrana w białe szaty, odmówiono wiele modlitw w tej intencji i tak dalej. Oczywiście w starożytnych Indiach Bramini wykonywali masę różnych rytuałów na każdą okazję. Dodatkowo ci młodzi Bramini obliczyli najbardziej pomyślny miesiąc, dzień, kiedy gwiazdy były najlepiej jakby usytuowane i powiedzieli o tego i tego dnia, tego i tego miesiąca gwiazdy są pomyślne i tego dnia wasza córka powinna poślubić Pipali. Więc ustalili datę ślubu. I Kapila był bardzo zadowolony. Ci młodzi Bramini również byli bardzo zadowoleni, że spełnili jakby nadzieję swojego nauczyciela i wracali do domu bardzo szczęśliwi, bardzo radośni. Kiedy wrócili do Brahmina Pipali, ponieważ to był ich nauczyciel, więc ci młodzi powiedzieli z szacunkiem: o, nauczycielu, powinieneś być bardzo zadowolony, bo znaleźliśmy taką dziewczynę, jakiej szukałeś dla swojego syna. Spełniliśmy twoje życzenie. Ta dziewczyna jest naprawdę wyjątkowa. Powiedziałeś, że mamy nie zwracać uwagi na kastę, na pozycję społeczną, na to, czy jest bogata, czy nie, byle była tak piękna jak ten posąg, a my znaleźliśmy dziewczynę, która jest nie tylko tak piękna, ale jeszcze należy do bardzo wysokiego rodu, bardzo wspaniałego rodu Braminów. I dodatkowo jest bogata. Brahmin Pipali jakby powiedział im, że to nie ma znaczenia, byle do jakiego rodu będzie należała ta dziewczyna, byleś wyglądała tak jak na tym posągu. Takim przekazał. A my znaleźliśmy tak piękną dziewczynę i jeszcze w dodatku jest z najlepszego rodu. Po prostu jest najlepsza na świecie, no, najzwyczajniej w świecie. Więc zdali relację z tego wszystkiego, co się wydarzyło w mieście Kapila, jak ustalili datę ślubu. I Brahmin People był bardzo, bardzo zadowolony, dał im wiele różnych darów, ugościł wspaniałą kolacją i tak dalej. Więc Kasyapa, czyli wtedy Pipali, syn Brahmina, usłyszał właśnie o tej dziewczynie Kapila Badrze, że miała taką piękną cerę, że była ogólnie taka piękna, więc postanowił, że pójdzie i że to jest ta dziewczyna, którą on ma poślubić, i on jakby zrozumiał, że jakby nie ma wyjścia za bardzo już w tej sytuacji.
ale postanowił udać się i do tego miasta, żeby ją zobaczyć. Bardzo się tym jakby całą sytuacją przejął i pomyślał, no musi zobaczyć na własne oczy, jak ta dziewczyna wygląda, kim ona jest, więc poprosił rodziców o pozwolenie na to, że chce przed ślubem jeszcze udać się na jakąś wycieczkę, na jakąś wyprawę. E, na co oni odpowiedzieli: jesteś naszym jedynym synem, bardzo cię kochamy, więc bardzo prosimy, żebyś wrócił przed ślubem. Możesz wykorzystać ten czas, kiedy jeszcze nie jesteś, nie masz żony, więc teraz możesz udać się na taką wyprawę, ale musisz wrócić przed ślubem. Więc Pipali z jednym z tych młodych braminów udał się do tego miasta Kapila i odnalazł dom Kapila Badry. Mieli ze sobą takie miseczki żebracze, ubrali się jak żebracy i poszli jakby prosić o jedzenie. Udawali właśnie żebraków. I tak chodzili od domu do domu, aż właśnie trafili do jej domu. Jak powiedziałem wcześniej, gdy ktoś przychodził, prosił o jedzenie, to obyczaj był taki, że to jedzenie jakby przekazywała córka gospodarzy. I w związku z tym Kapila Badra właśnie była tą, która wyszła z domu, żeby przekazać coś do jedzenia żebrakom. Pipali wtedy pomyślał, zobaczył ją i pomyślał: to musi być ta dziewczyna, jest naprawdę wyjątkowa. Widział po prostu, jaka jest piękna. Pomyślał, to musi być ta dziewczyna, o której oni mówili. Pomyślał sobie, to jest bardzo rzadkie, żeby tego rodzaju dziewczyny są rzadkością. I zwrócił się do Badry: dziewczyna tak piękna jak ty, najprawdopodobniej nie ma drugiej takiej jak ty. Więc skoro jesteś taka piękna, to musi być bardzo trudno. To najprawdopodobniej jesteś bardzo przywiązana do swojej urody. Ona też powiedziała: sposób, w jaki mówisz, jakby wskazuje, że twoja żona zmarła. Czy też narzeczona zmarła. Natomiast żebrak odpowiedział: nie, moja narzeczona nadal żyje. Natomiast Badra odpowiedziała: więc jeżeli tak mówisz, to jeżeli tak, to dlaczego zwracasz się do mnie takimi słowami? O co ci chodzi? Pipali zaś odpowiedział: moja narzeczona nadal żyje. Ale ona nie jest jakby, jej nie interesują jakby takie światowe obyczaje, ani nie jest przywiązana do bogactwa, ani takich rzeczy. Na co Badra odpowiedział: a to wspaniale. To jest bardzo dobrze. Pipali po prostu ją jakby testował, tak? Sprawdzał ją. Więc Pipali wtedy odpowiedział: gdybym ja był twoim narzeczonym, to obiecałbym ci,
zostanę z tobą, ale nigdy cię nie dotknę. Ponieważ nie ma oczywiście żadnego sposobu, aby sprzeciwić się rodzicom, nie wypełnić ich życzenia i nie wyjść za mąż, nie ożenić się. Więc ale moglibyśmy żyć jakby osobno, po prostu obok siebie, nie jak mąż i żona. Pipali po prostu w ogóle nie był zainteresowany takim życiem gospodarza. Badra również nie była tym zainteresowana, aby prowadzić dom, być matką i tak dalej. Wszyscy oboje mieli takie jakby pragnienia tego, aby oddać się życiu duchowemu i rozmawiali w ten sposób właśnie że to byłoby dobre rozwiązanie. I doszli do wniosku i w końcu przyznali się do tego. Pipali przyznał się do tego, że on jest właśnie tym jej narzeczonym i jakby się zgodzili co do tego, że tak właśnie zrobią. W związku z tym Pipali wrócił do domu, do swoich rodziców i po ślubie poprosił rodziców, aby zrobili im 2 łóżka i w ich domu postawili 2 łóżka. No, co oni zrobili oczywiście. Pipali i Badra żyli ze sobą bardziej jak matka i córka, czy jak rodzeństwo, bardziej niż jak mąż i żona, po prostu mieszkali obok siebie. Ale rodzice Pipali zaczęli wypytywać służących, jak to wygląda, jak oni żyją ze sobą. Na co służący odpowiedzieli, że oni żyją jak matka i córka, jak rodzeństwo. Na co rodzice się zaczęli myśleć, po co im daliśmy te 2 łóżka? Powinniśmy dać im 1 łóżko. Teraz sami jesteśmy sobie winni. Musimy zabrać im jedno z tych łóżek. I zostało tylko łóżko i takie małe krzesło. Ponieważ zostało tylko 1 łóżko, ale oboje nadal, Pipali i Badra nadal chcieli jakby dotrzymać swojej obietnicy, nie pociągali siebie nawzajem, nie byli tym zainteresowani. W związku z tym Pipali powiedział: Badra, ty jesteś kobietą, na pewno potrzebujesz więcej snu niż ja, więc ty będziesz spała najpierw, potem w środku nocy ja się kilka godzin prześpię, a potem nad ranem ty znowu wrócisz do łóżka. Więc kiedy Kapila Badra spała, to on siedział sobie na krześle albo robił coś wokół domu i tak dalej. Więc ale pewnego dnia do ich sypialni wszedł wielki wąż, który zwinął się pod łóżkiem i Pipali go zobaczył. Wszedł do sypialni, gdzie Badra spała i zobaczył tego węża pod łóżkiem. Więc Pipali zaczął ją potrącać, żeby się obudziła. Ale nie było sposobu, żeby to zrobić. Musiał ją dotknąć. Badra miała jedną rękę, jedno ramię, miała tak jakby wysunięte one z łóżka, więc Pipali się zastanawiał o nim. Obiecałem, że nie będę jej dotykał, więc co mam zrobić? Muszę ją jakoś obudzić, inaczej ten wąż ją ugryzie.
Więc zobaczył że obok leży taki wachlarz. Taki wachlarz ręczny, tak? Którym się kobiety wachlują. Więc wówczas Pipali wziął ten wachlarz i końcem tego wachlarza zaczął ją szturchać. Badra się obudziła i pomyślała sobie, o, on mnie dotknął, na pewno mnie dotknął ręką. Mówił, że nigdy nie złamie tej obietnicy. O co ci chodzi? Ona oczywiście nie wiedziała jeszcze o wężu. Dopiero Pipali musiał ją uświadomić, że pod łóżkiem leży trujący wąż, który może cię zaraz ugryźć, więc musiałem cię jakoś obudzić. Ja dotknąłem cię tym wachlarzem. A Badra na co odpowiedziała, to nie powinieneś mnie tak dotykać. Jak wąż mnie ugryzie, to mnie ugryzie. Nie ma... Niech tak będzie. Po co nic cię uniepoważnia do tego, żeby mnie dotykać. Była bardzo zła. Trochę przesadziła, prawda? On zaczął jej tłumaczyć, że pod łóżkiem leży trujący wąż. W niektórych przykładach mówi się, że to była emanacja Boga Szakry, który przybył, aby ich przetestować, jakby sprawdzić, czy faktycznie jak ta relacja pomiędzy nimi wygląda. Zazwyczaj, kiedy kobieta i mężczyzna mieszkają razem, to prędzej czy później rozwija się pomiędzy nimi jakiś pociąg. Natomiast tak się nie stało w przypadku Pipali i Badri. Dlatego ten Bóg chciał zobaczyć na własne oczy. Ten Bóg Vibhanga, ten Bóg Szakra, przepraszam, żył w świecie foremnych bogów i przez wiele eonów. Więc bardzo długo był pozbawiony takiego przywiązania. Był tak wolny po prostu od wszelkich pragnień, bardzo długo, że nie mógł wierzyć, że ludzie też mogą tacy być. Dlatego przybył, żeby to sprawdzić. Tak czy inaczej, Pipali i Badra mieszkali w ten sposób razem 12 lat. Nigdy ze sobą nie współżyli. Tak czy inaczej, po tym dłuższym czasie rodzice Pipali zmarli. Pipali zaczął więc się zastanawiać. Teraz moi rodzice odeszli, nie mamy wobec nich żadnych zobowiązań, nie musimy spełniać ich życzeń. Więc, a z drugiej strony zostało to całe gospodarstwo, za które trzeba zadbać, więc może po prostu zaczniemy się tym zajmować. Musimy chyba przejąć obowiązki. Więc on powiedział, ty Badra zajmiesz się domem, a ja zajmę się farmą. Oczywiście on sam nie pracował, miał do tego robotników, więc udał się pewnego dnia w pole, zobaczyć jak to wygląda. On nigdy tego nie robił, nigdy nie widział jak faktycznie wygląda praca w polu. To był oczywiście bardzo duży kawał ziemi.
ci chłopi ręcznie jakby jak mówiłem, takimi złotymi pługami orali tą ziemię. Miał ich 999, żeby nie obrazić króla Magady. Tak czy inaczej, oni mieli te pługi, które wtedy już jakby przywiązywało się do wołu i wół ciągnął płód, a chłop z tyłu jakby go prowadził. Wówczas Pipali zobaczył, że te woły są bardzo cierpią, ich nozdrza krwawią od ciągnięcia tego pługa. Mało tego, ci chłopi, jakby ci robotnicy biją je cały czas biczami. Oni sami też są wyczerpani, są cali w kurzu, schudzi. Całe ich ciało jest pomarszczone, pokryte błotem i kurzem. Wyglądali bardziej jak duchy, czy też pnie drzew niż ludzie. Więc Pipali był wstrząśnięty tym, jak źle to wygląda, jak bardzo ci ludzie cierpią. Ponieważ oni jeszcze tak ciężko pracowali, to byli już tak wykończeni, że mało tego, jeszcze w dodatku kłócili się między sobą o jakieś bardzo drobne sytuacje, krzyczeli na siebie, bili się między sobą o coś cały czas. Kiedy Pipali to wszystko zobaczył, oni go nie rozpoznali oczywiście. On musiał się im przedstawić, że jestem synem Brahmina Pipali. I on oczywiście wcześniej nigdy się tym nie zajmował, więc nie znał ich, nie widział jak to wygląda. I on wtedy zaczął z nimi rozmawiać. Dlaczego tak ciężko pracujecie? A oni odpowiedzieli, no tak nam kazał twój ojciec. To on nas jakby zatrudnił do tej pracy i to trwa, tak pracujemy od wielu lat. Więc Pipali zaczął myśleć nad tą całą sytuacją. Pracujecie w ten sposób od czasu mojego ojca, kłócicie się między sobą, bijecie się nawzajem. I przez to w przyszłości w ten sposób gromadzicie wiele negatywności. A w przyszłości możecie doświadczyć owoców tej karmy. To jest bardzo niefortunna sytuacja dla was. Więc kiedy Pipali zobaczył, jak ci ludzie pracują, jak wygląda ich sytuacja, ile problemów ta praca dla nich jakby stwarza ludziom, którzy faktycznie tą pracę wykonują. I pomyślał sobie, nawet jeżeli on sam tego nie robi, tak, to i tak pośrednio też zbiera złą karmę, ponieważ oni dla jego dobra zabijają te wszystkie insekty na polu, ranią zwierzęta takie jak te woły, ranią siebie, biją się nawzajem i to wszystko dla niego. Wrócił do domu i powiedział do Badry: muszę wyjść, muszę opuścić dom, nie mogę tutaj zostać. Chcę wyjść do lasu i praktykować umartwianie i inne praktyki, medytacje i inne praktyki duchowe. Badra zaś zajmowała się domem i ona również zobaczyła, jak wielu służących ma obwiązane szmatami dłonie,
Mieli też wszyscy ciężko pracują, kłócą się między sobą. I ona również była jakby taka, poczuła pewną odrazę do tego rodzaju życia, do tego rodzaju pracy. Więc oboje mieli takie, oboje wzbudzili w sobie takie bardzo silne wyrzeczenie. To było zanim Buddha osiągnął przebudzenie, więc oni wtedy dali wielkie datki takim niebuddyjskim ascetom. Rozdali różne datki i zapłacili wszystkim służącym, pracownikom. Cały swój dobytek podzielili na małe części i rozdali wszystkim swoim krewnym. I oboje postanowili opuścić dom i praktykować ascezę. Mieli w domu tylko bardzo drogie szaty, nie mieli, więc wzięli tylko te najmniej dorodne, najgorsze, jakie mieli, włożyli na siebie. Zrobił, Pipali jakby zrobił takie takie dwa kije wędrowne dla nich i wyruszyli z domu. Opuścili dom. Pipali pytał Kapila Bhadra, gdzie chcesz się udać? Ona powiedziała, chciałabym udać się z tobą do lasu i praktykować ascezę. Ale natomiast Pipali powiedział, to nie będzie dobre, jeżeli mężczyzna będzie w ten sposób praktykował z kobietą, to będzie bardzo źle wyglądało. Nikt nas poważnie nie potraktuje. Badra powiedziała, jeżeli nie chcesz mnie ze sobą zabrać, to przynajmniej pozwól mi wyjść jako pierwsza, bo jak zostanę sama w domu, to jakby przyjdą tutaj różni mężczyźni i mnie zaatakują. To jest bardzo niebezpieczne. Więc więc Pipali wówczas zgodził się, że mu powinni razem opuścić dom i dopiero po jakimś czasie rozeszli się na dwie strony. Kapila Bhadra studiowała z wieloma niebuddyjskimi nauczycielami. Dotarła do pewnego dżajnistycznego nauczyciela, którym i była jego uczennicą. Miała dużo problemów wtedy, cierpiała bardzo mocno, będąc jego uczennicą, ale w końcu po jakimś czasie spotkała Buddę, który już był Buddą wtedy i osiągnęła stan arhata. Jest osobna historia cała jej wyzwolenia, jej drogi, ale dzisiaj nie mamy na to czasu, żeby ją całą opowiedzieć. Tak czy inaczej w końcu spotkała Buddę i osiągnęła swój cel. Teraz przerwa. 그래서 다들吕宋的다 김니 호랑 김빵니 드네 다 추념을 제가 배워봐 다 추념을 제가 배네 아니 람 갑디두스탄에 Więc jak mówiliśmy, Kasiapa opuścił swój dom, by praktykować ascezę. W tym czasie wszystkie grupy duchowe były niebuddyjskie, wszystkie społeczności. Nie ma żadnych wzmianek co do tego, u którego z niebuddyjskich nauczycieli się uczył na początku. Tak czy inaczej w końcu spotkał Buddę. Ogólnie Kasiapa był 12 lat starszy od Buddy. Więc kiedy Buddha porzucił swój pałac
miał 29 lat. Potem Buddha praktykował 6 lat ascetyzm, który no, nie pomógł mu w urzeczywistnieniu prawdziwej natury, aż w końcu wykąpał się w rzece Nairanjana, przyjął owsiankę, mleczną owsiankę podarowaną przez przez dwie siostry Nanda i Nandabalę. Otrzymał również taki zwitek trawy od brahmana, który sprzedawał tego rodzaju jakby takie poduszki z trawy. I na tej trawie usiadł pod drzewem Bodhi, gdzie osiągnął pełne przebudzenie. Następnie udał się do Varanasi, gdzie udzielił pierwszych nauk grupie pierwszych 5 uczniów. Następnie przybyło kolejnych 5 uczniów, następnie 50 z pobliższego miasta, potem kolejnych 60. Między innymi były właśnie te dwie siostry Nanda i Nandabala. Potem dołączył do nich Urubiva Kashyapa, Nandi Kashyapa i ich 1000 uczniów, czyli tacy nauczyciele niebuddyjscy wcześniej, którzy dołączyli do tej społeczności wraz ze swoimi uczniami. Potem Buddha jakby okiełznał króla Bimbiswarę i jego cały orszak, a ten przekazał Buddzie zagajnik bambusowy nazywany Venuvana i to wszystko się wydarzyło w międzyczasie, tak, w życiu Buddy. I dopiero później, po tych wszystkich wydarzeniach, Mahakasyapa spotkał Buddę. Więc ich spotkanie nastąpiło dość późno. Najprawdopodobniej dużo później niż stało się to w przypadku Shariputri czy Maudgalayany. Buddha w końcu jakby zdał sobie sprawę, że nadszedł czas na poskromienie Kasyapy, więc udał się do takiego miejsca, w którym stała Bahuputraka stupa i postanowił ukazać jakąś cudowną moc Kasyapie, więc Buddha ukazał mu się jako osoba, od której jakby płynie bardzo takie silne złote światło. Był jakby taką kulą światła dla Kasyapy. Kasyapa oczywiście bardzo zdumiony, był bardzo pod wielkim wrażeniem tego człowieka. W związku z tym zastanawiał się, skąd płynie to światło, co jest źródłem tego światła. I podszedł do Buddy, który siedział wtedy pod tą stupą.
Widział jakby już nawet z daleka, jakby jakie znaki na ciele posiada Buddha. Jakby również zobaczył, że Buddha był kompletnie taki pełen spokoju, całkowicie opanowany. Po prostu jak taka stabilna, spokojna góra, wygląda jak taka stabilna, spokojna góra lśniąca światłem, od której płynęło złote światło. Kassiapa wtedy jakby to wywołało jakby takie bardzo silne uczucia w Kassiapie, który pomyślał, wygląda na to, że być może, że nareszcie spotkałem prawdziwego nauczyciela, że spotkałem prawdziwego arhata, a być może nawet prawdziwego Bhagavana. Wcześniej miałem wielu różnych innych nauczycieli, ale chyba teraz to jest ten prawdziwy. Więc podszedł do Buddy i pokłonił się Buddą do stóp Buddy i powiedział: proszę, bądź moim nauczycielem. Będę ci służył, chcę być twoim uczniem i słuchać twoich nauk. I tak z taką prośbą zwrócił się do Buddy wtedy. Zaś Buddha odpowiedział: jeżeli takie jest twoje życzenie, to będę twoim nauczycielem. Możesz być moim uczniem. W tradycji Mula Sarvastivady mówi się, że Mahakasyapa jakby stał się mnichem jakby w tym samym momencie, w którym Buddha przyjął go na swojego ucznia. I faktycznie tak. Więc jakby mówi się, że Buddha właśnie przez przyjęcie go na ucznia jednocześnie udzielił mu ślubowań mnisich. Buddha jednocześnie powiedział do niego, że ludzie czasami nic nie wiedzą na temat tego, co się dzieje na świecie i wokół nich. Po prostu i mówią swoim uczniom: jestem wszechwiedzący. Choć nie mają żadnego urzeczywistnienia, mówią, że są tatagatami. Mówią swoim uczniom, że są arhatami, chociaż to nie jest prawdą. W rezultacie, w którymś momencie rozpęknie się ich głowa i takie będą jakby rezultaty tych działań, ale w moim przypadku nie musisz się o to martwić. Ja jestem, ponieważ ja wiem wszystko, ponieważ ja wiem naprawdę, jak rzeczy istnieją i jestem wszechwiedzący, ponieważ naprawdę jestem tatagatą, jestem naprawdę i potrafię i wiem, że jestem tatagatą, jestem w pełni przebudzony, mogę udowodnić, że jestem Buddą. I wówczas Buddha przekazał Kassiapie również pierwsze wskazania. Pierwszą z nich było to, że bez względu na to, jaką dharmę słyszysz, musisz jej dobrze wysłuchać. I to wysłuchać z pełnym szacunkiem, a następnie rozmyślać nad nią z dużą koncentracją, tak długo, aż zaczniesz wprowadzać ją w praktykę. To jest bardzo ważne, te 3 praktyki. Słuchania, przemyśliwania i praktyki. Po trzecie, kiedy przebywasz z nauczycielem i przyjaciółmi w dharmie, musisz
musisz być dobrze wychowany, musisz zachowywać się w taki całkowicie przyzwoity sposób, musisz zachować pełną przyzwoitość. Po trzecie zaś, zawsze musisz być uważny i świadomy. Nie zawsze pamiętaj o tym, co robisz, nie zapominaj o ślubowaniach, których przyrzekałeś dochować i tak dalej. Więc to są takie 3 główne instrukcje, które wówczas Buddha przekazał Mahakaśjapie i w ten sposób jakby zainspirował go, zwiększył jego wiarę i zainteresowanie. Więc któregoś dnia, kiedy obaj podróżowali, to w którymś momencie postanowili zrobić sobie odpocząć i Buddha chciał usiąść, więc wtedy Kaśjapa zdjął swoje ubranie, które było bardzo jeszcze dość dobre gatunkowo, dość drogie, złożył je i zrobił z niego taką poduszkę dla Buddy. Natomiast Buddha powiedział, dlaczego oddajesz mu takie miękkie, wspaniałe ubranie na poduszkę? On powiedział, ja nie potrzebuję takich miękkich ubrań, one nie są mi potrzebne. Na co Buddha odpowiedział, w takim razie przyjmij w zamian moje zużyte stare szaty. I Kaśjapa to przyjął. Nastąpiła taka... I oczywiście Buddha miał taką oczywiście duży zen, taki zszyty z wielu kawałków starych szmat, a Mahakaśjapa ofiarował mu takie miękkie, drogie szaty, żeby Buddha mógł na nich usiąść. I doszło do takiej właśnie wymiany szat pomiędzy Buddą a Mahakaśjapą. Buddha powiedział, Buddha jakby zauważył, że te szaty ofiarowane przez Kaśjapę były naprawdę miękkie, takie naprawdę przyjemne w dotyku. I bardzo prosił Buddę, żeby właśnie przyjął te szaty, mimo że są tak wykwintne i miękkie i tak dalej. Te zewnętrzne szaty Buddy, tak jak powiedziałem, były wykonane ze szmat, praktycznie zszytych z szmat. Wyglądały bardzo źle, jak takie szmaty, które się wyrzuca i które można znaleźć na poboczu drogi. I Buddha je po prostu wyprał, zszył ze sobą i to było jego ubranie, to był jego zen. Buddha powiedział, jeżeli możesz to nosić zamiast tego miękkiego zenu, który mi przekazałeś, więc jakby zrobili taki deal, jakby taką wymianę. Buddha przyjął wymienili się, najprawdopodobniej chodziło tylko o tą zewnętrzną szatę, tylko ten zen. I Kaśjapa nosił ten stary zen Buddy. I codziennie wychodził prosić o jałmużnę. I potem, kiedy zaczął nosić tą szatę Buddy, 8 dnia osiągnął stan arhata.
przepraszam, 9 dnia, po 8 dniach, czyli 9 dnia osiągnął stan Arhata, tak po prostu. I bardzo wysoki, bardzo głębokie urzeczywistnienie. Więc ta wymiana jakby szat pomiędzy Kasiapą a Buddą była bardzo szczególna. Bardzo szczególnie oczywiście dla Kasiapy, tak? Nie była, nie przytrafiło się to żadnemu innemu uczniowi Buddy. To było bardzo specjalne wydarzenie. Kiedy Buddha ofiarował swoją szatę Kasiapie, tą szatę, która była zszyta ze szmat, to dla Kasiapy była taka bardzo silna inspiracja, aby żyć według 12 prawideł mnisiego treningu. Po tym, jak Buddha osiągnął przebudzenie, wówczas jakby zobaczył bardzo wyraźnie, że ludzie nie powinni praktykować takiego zbyt silnego ascetyzmu, takiego umartwiania się, że ono do niczego nie prowadzi, a przynosi samo cierpienie. Więc ale akceptował, kiedy ten ascetyzm był taki umiarkowany. Chodziło o to, aby mnisi i mniszki nie popadali w żadną skrajność, ani nie żyli w zbyt dużym komforcie, ani w kompletnym takim umartwianiu się. Ale oczywiście nawet tego rodzaju życie, ale akceptował tak zwane właśnie 12 praktyk ascetycznych, które praktykowano w owym czasie, które no nie były jakieś bardzo ciężkie, bardzo trudne, ale tak czy inaczej nie były łatwe, szczególnie z dzisiejszej perspektywy. A to dlatego, że taki człowiek, taki mnich czy mniszka musiał zostać cały czas żyć samotnie, nie wolno mu było jakby szukać żadnych przyjemności, ani dobrego jedzenia, ani dobrych ubrań. I tak naprawdę takie życie było dość ciężkie. I pośród wszystkich bikszu Buddy, którzy właśnie żyli w ten sposób, zgodnie z tymi 12 zasadami ascezy buddyjskiej, Mahakasiapa był z nich jakby najdoskonalszy, jakby praktykował to w najlepszy sposób. Stąd na przykład słowo gumpa po tybetańsku, gompa, znaczy odosobnione miejsce, oddalone miejsce, czyli takie gdyż tak żyli wtedy uczniowie Buddy. Trzeba było unikać takich zaludnionych miejsc, żyć w takich samotnie. Kiedy mówimy o tych 12 jakby prawidłach treningu, który nazywał się w sanskrycie dutta, czasami jest ich 12, czasami jest ich 13. Za czasów królów Tybetu powstała taka gramatyka w 2 tomach, która wyjaśnia jakby znaczenie tego słowa. Że to jest jakby trening, który pogłębia nasze właściwości, jakby
렌저주비 싸요르바 파바 통메기 따 용달 파바 통메 주리 나브레 서르바 어다 디기 파바 통메 지준 샤먹고 안즈 지준 샤먹고 여기 제바레스 Tutaj ja je objaśnię zgodnie z, z, z poziomami jogi, yogaczary mistrza Asangi. 마치 쇼와 삼찬스 다젤야 Tam w tych tomach znajduje się taki tekst zatytułowany Poziomy Śrawaków, który właśnie opisuje te 12 jakby zasad. Pierwsze, i te zasady są podzielone na 3 części. Pierwsza z tych części dotyczy jedzenia. Ta część jedzenia składa się z 3 punktów, 3 zasad. 세계화도 제가 숨들려야네 당보텔라 수행용바사리 수행용바텔려야 나세계화 제베 Pierwszy dotyczył tego, żeby żyć z jałmużny. 가자 Czasami dzieli się je na dwie części jakby na dwa. Wtedy całość jakby ma 13 punktów, ale chodzi o to, żeby jakby żyć, spożywać to, co się otrzyma, to co się dostanie. Czyli kiedy mnisi i mniszki przechodzili od domu do domu, to po prostu jedli tylko to, co otrzymali z danego gospodarstwa, tak? 소소로야 수행용 가정이야비냐 Aha, że jedli tylko to jedzenie, które otrzymali z jednego domu, z jednego konkretnego gospodarstwa. Natomiast drugi punkt jakby dotyczy tego, że się chodziło od jednego domu do drugiego domu i otrzymywało się to, co się miało, ale nie wolno było wtedy myśleć, o może w tym domu będzie lepsze jedzenie, on wygląda na bogatszy dom, więc może dostanę coś smaczniejszego i tak dalej. Tego nie wolno było, tak nie wolno było myśleć. 잘했잖아 Drugim punktem dotyczącym jedzenia 네 집에서 라고르바다 jest jeden posiłek. Wtedy się mówiło, że to jest pojedyncze posiedzenie, czyli też pojedyncze siedzenie, czyli kiedy już się uzbierało to całe jedzenie w formie jałmużny, wówczas należało usiąść i je spożyć i to był jedyny moment, w którym kiedy się wstało, to już nie można było jeść. Dlatego się mówiło, że to jest jakby jedno posiedzenie. 아부 가지다 라위네 대사마도 배 양가를 통해나 룩종나 아 대미사와 소르지 세래야 최래 뭐체 그봐 세 Nawet jeżeli później otrzymało się więcej jedzenia, to już się go nie jadło. Należało się zatrzymać, jakby ograniczyć do tego jednego posiłku. Trzecią zasadą dotyczącą właśnie tego posiłku było 양값 디두사는 결혼 카시에기 że jedzenie tylko tyle, ile nas zaspokoi, nie objadanie się, nie jedzenie w nadmiarze. 둘러신다 Teraz kolejne 3 punkty dotyczą szat, 짜는 마냥 że te bikszu i bikszuni mogli mieć tylko 3 szaty, czyli zewnętrzną, górną i dolną, i tylko te wystarczyły. Kolejną było, że bikszu i bikszuni mogli mieć jedną cieplejszą szatę, taką 칭버서야 돼야 별지 되지 넘비세 więc to jest jakby taki mówi się, że to jest taka narzutka, tak? Jakby taki koc, z takiej cieplejszej tkaniny, którą można było mieć i nosić w chłodniejsze dni. Bardzo często to była taka jałowa, taka surowa wełna. Po trzecie należało nosić szmaty. Po prostu, które inni wyrzucają,
ludzie, których ludzie już nie potrzebowali, rzucili na przykład gdzieś poza miastem. Nie należało brać szmat, które były splamione uryną albo odchodami, tylko w miarę czyste, które można było dobrze wyprać, zszyć ze sobą i zafarbować na właściwy kolor. I teraz kolejne 6 punktów, kolejnych 6 zasad dotyczy mieszkania, życia, mieszkania. Choć pierwszym punktem było życie w dziczy, w lesie. Więc to musiało być jakieś odludne miejsce, czyli generalnie, czyli tak jak powiedziałam, tak jak tybetańskie słowo gumpa oznacza miejsce oddalone od wiosek i miast, tak? Odludne miejsce. Po drugie, mnisi, mniszki powinni żyć w lasach, jeżeli jest taka możliwość, czyli najczęściej na przykład mogli żyć przy pniu jakiegoś rozległego, dużego drzewa. Wtedy nazywano się ich mieszkańcami drzew. Po trzecie, mnisi i mniszki nie mogli żyć pod dachem, czyli zawsze jakby poza domem, nigdy w domu. Po czwarte, mogli mieszkać czy przebywać na cmentarzyskach, co jest dość zrozumiałe. To były też jakby odludne miejsca, w których można było przebywać. Piąty punkt dotyczył siedzenia, znaczy to, gdzie mnich lub mniszka mogli usiąść. Więc można było usiąść tylko na niskim posłaniu, na niskim miejscu, na przykład i też na trawie, nigdy na takim siedzeniu, które miało oparcie na plecy. Nie należało się pokładać, półleżeć, półsiedzieć, tylko po prostu siedzieć. I po szóste, należy siadać tak, jak po prostu jest to zaaranżowane. Czyli jeżeli i oczywiście my teraz to utrzymujemy tę tradycję, tak? Mnisi w Gompie też nie mogą jakby się pokładać, tylko muszą cały czas siedzieć, najlepiej wyprostowani przez cały czas. Także i szóstym właśnie punktem jest to jakby siedzenie tak jak jest w prosty sposób, tak jak zostało to zaaranżowane. Czyli jeżeli pod drzewem na przykład leżały jakieś liście czy trawa, to się siadać po prostu na nich siedziało. Czasami można było je zebrać albo położyć sobie jakąś tkaninę na tym i już nie należało jakby zmieniać tej trawy, po prostu cały czas zajmować się tym swoim posłaniem, siedzeniem, tylko po prostu usiąść i tyle. Siedzieć w tym samym miejscu. Więc to było tych 12 jakby zasad takiego estetycznego buddyjskiego życia, które praktykowano wtedy. Oczywiście nie wszyscy tak dokładnie, ale właśnie ta grupa, do której należał Mahakasyapa, właśnie tak robiła. I tak jak powiedziałam, pośród buddystów Buddha nie zachęcał nikogo, aby praktykowali te praktyki, wszystkie praktyki dokładnie w dokładny sposób. Za czasów Buddy było jednak wielu bikszu,
którzy angażowali się w te 12 właśnie, w takie życie zgodne z tymi 12 zasadami i Mahakasyapa się właśnie najbardziej spośród nich wyróżniał, że 가르쳐야지 저기 냠내는 거 여러 배 쓸라더니 있어 말아. 냠내는 거 주나야 가시 낭 미세다. 이렇게 소리 가시 도와. 제가다고 czasami było tak, oczywiście wszystkie razem są bardzo trudne do praktykowania, bardzo trudne do utrzymania, więc niektórzy utrzymywali część z nich, niektórzy inny część z nich i tak dalej. Nie wszyscy utrzymywali te zasady jakby w taki bardzo ścisły sposób. 드린 일산에 드린 그 Po prostu Buddha uważał, że nie ma sensu jakby się do tego zmuszać, trzeba po prostu utrzymać umiar w naszych, w tych zasadach, ślubowaniach i nie popadać w taką 다가 starczy. 모두 신나서 버려서. 다가로지. 다바지 드린 대점을야 삼삼 드려도 삼등. Więc omówiłem te 12 zasad, tak jak opisane zostały one w starożytnych tekstach opisujących życie za czasów Buddy. Więc to wszystko na dzisiaj. 그것도 다르고 쉬아이다. Podczas następnego podczas kolejnego wykładu omówimy życie Anandy i przejdziemy do tego pierwszej rady.